Þá það vika 3 í vefforritun 1 árið 2023 og námsefni vikunar, þó svo ætlum að byrja þessu HTML, CSS. Þannig að nú erum við að fara að taka fyrstu skref okkar inn í CSS til þess að geta stýrt útlitinu á vefinum okkar. En áður en við gerum það, ætlum við aðeins að fara nánar yfir það sem við vorum að gera í senustu viku og sér í lagi tengt verkefni 2. Og ég náttúrulega gleymdi að fara yfir það, sérstaklega í tíma og gefa okkur tækifæri til að spyrja spurninga, þannig að þið geti gert það núna. Tók samt upp kynningu á því, en í þessu verkefni erum við raunin að vinna bara vef sem við ætlum svona að vinna með áfram í næstu verkefnum. Þannig að nú erum við bara að hugsa það hvernig HTML-ið á þessum vef okkar. Síðan í verkefni 3 ætlum við að setja niður grunn útlit og svo meira svona layout, þar sem við erum að gera, hvernig þessi header, footer og meginmál og þetta svona virka saman og yfir að gera síðan responsive þar að segja hugsa það sérstaklega hvernig hann virkar þá í öllum skjástærðum og síðan upp í að nota svona tæki og tól sem að eru yfirleitt notuð í einhverju svona stærri vefforritunar verkefnum með tilliti til CSS. Ég ætlaði bara, ég með nokkra hluti hérna varðandi SEO og aðgengi en eru eitthvað sem er óljóst fyrir ykkur sem að hafi byrjað að skoða þetta? Þannig að við erum bara búið til mjög einfalda síðu sem samt representar örugglega megnið öllum þeim síðu sem eru gerðar. Það eru síðu sem eru með einhverjum töflugögnum, sem eru með einhverju efni, sem eru með einhverjum listum og sem eru með einhverju formi. Þannig að allt þetta eru svona þessi element sem við notum til að byggja upp síðunar okkar. Gögnin eru sett í Markdown, þannig að þið þurfum að geta þýtt úr þeim og það eru til alls konar tól sem gera það eða þið geti skoðað. Þannig að hérna höfum við fyrir forsíðuna og þá sjáum við hérna að í raun þarna eitt tól sem GitHub sem að breyta markupinu okkar yfir í HTML. Þannig að við getum þurft að fara hérna til að hafa kannski nákvæmlega textan eins og ég setin upp. Hvað haldið þið þá að eitt svona Octothorpe þýði? Það er official heitið á því sem að þið myndu kannski kalla hashtag-merkið. Já. Millumerkið. Jú, þetta er Octo, er átta, þetta eru átta. Er þetta í íslensk orð? Nei, þetta er enskt orð. Nei, þetta er enskt orð. En millumerki er kannski íslensk orðabók. Þannig að hvað heldur að þetta sé? H1 og þá kannski liggur þetta er H2 og H3. Hérna kemur síðan kannski svona fyrsta spurningin, hvernig hefur að ljá þessu einhverja merkingafræðilega merkingu í gegnum því það að nota element? Einhverja tillögur? Hvað verið að segja þarna, ef við hugsum bara svona, hvað þetta? Listi, já, þá höfum við þess að þrjár gerðir, við höfum description lista, unordered lista og ordered lista. Ordered listi ef við erum með einhver gögn sem eru í raðað sett, þannig eitthvað sem getur sett frá 1 og upp í 10 eða frá 10 niður í 1. Unordered eitthvað sem skiptir ekkert endilega máli hvað við erum með. Description listi yfirleitt það sem við viljum tengja saman eitthvað við eitthvað annað. Yfirleitt eitthvað svona einhvern lykil við eitthvað gildi eða eitthvað nafn við eitthvað gildi. Þannig að hvað? Það væri hægt að setja upp sem unordered lista og þá getum við raun bara að byrja að spá í þessu, hérna er ég bara með bara alveg opið eitthvað og nú ætlum ég bara að pasta inn þetta. Ég bara hugsa, hvernig ætla ég eiginlega að setja þetta upp sem eitthvað markup? Þannig ég ætla að gera hérna svona, þetta er comment í HTML. Þannig að núna birtist þetta ekki. En ég get sagt, ok, unordered listi UL, eins og við sáum í senasta tíma, og þar undir alltaf li, sem list item. Þannig að núna ég... Ég þarf að opna elementið með opna taginu og loka því. Þannig að ég geti í raun gert greinamun á því ef ég með eitt eða fleiri. Þannig að þá myndi ég segja, ok, þetta kemur hér og þetta kemur hér.
svo get ég sagt núna hérna format document og þá hún reyndi að formatara þetta ekki af því að þú veist, þetta gæti verið viljandi gert hjá mér hvernig ég seti þetta inn en ef ég núna opna þetta þá fæ ég þetta svona Nóg gott? Ef þið horfið á þetta svona, finnst ykkur þetta að vera nógu gott? Bara þið sem ef þið værið að leita þessum opna tíma hjá þessum veitingastað? Ok, ég ekki alveg sammála. Já, já, vantar allt umf í þetta sko, en við gerum það með CSS. En það sem að er þarna allir mis, er þægilegt að skanna þetta? Er þægilegt að veist, sjá í fljótu bragði? Þá, þú veist, ef við bætum við fleiri hérna svona Þú veist, jú, þetta eru fjögur atriði, þetta eru ekkert eitthvað heimsins flóknasti opnunartími en við getum satt gert aðeins betur, þú veist, við getum einhvern veginn dregið í sundur daginn og tíman Hvernig getum við gert það? Description list, það akkurat það sem hægt að gera, en ef við ætlum ekki nota hann og ætlum að nota bara það sem við erum með núna, hvað getum við gert þá? Það var hægt að gera töflu, þá var spurningin, eru þetta töflulega? Já, það mætti færa rauk fyrir því, þannig að við komin út í þetta, hvað er þetta? Þá er þetta bara svona, hvað eru hlutir, hvað er merking, þetta svona... Það var bara gott að loka tölun og fara út ef maður komin svo djúft. En, ok, við gætum farið og sagt hérna, ok, mánudagurinn, við ætlum einhvern veginn að draga hann fram. Eigum við þá að segja að það sé, drögum hann fram með strong. Þú veistu, þá er þetta komið einhvern veginn svona. Þá erum við aðeins farin að geta, en þá erum við þá að gera þetta bara til að fá feitleiturinnuna. Dagurinn það sem við erum að draga fram, það þess virði, það réttlætilegt að segja að það sé eitthvað emphasis á það? Nú bara spurningin, þetta retorikál spurninga, í alvörun að spurja ykkur? Af því að þetta svolítið svona, það mjög erfitt að svara þessu. Og þess vegna svona, já, ok, þetta er farið að lúka, en ég vil helst fá þetta sko í hérna nýja línu, þannig að þetta sé svona. Þannig erum við komið sko út á hálan ís. Þannig erum við farin að nota HTML element til þess að stýra útliti þegar við ættum að velja í raun bara rétt element til þess að ná fram þessu. Og þá sem þú bentir á, þá væri það description list og þá getum við séð hérna represents an association list consisting of zero or more name value groups og name value þá þetta sem oft í forritun. Við erum með eitthvað nafn og eitthvað gildi. Og við viljum einhvern veginn búa til einhverja tengingu þeirra á milli. Og við möttum að sjá þetta með þessi javascript að þú veist, við erum eiginlega allir gagnastrúktúra sem við vinnum með sem ekki bara einhver strengur eða einhver tala, þeir eru þetta, nafn og gildi. Nafn gildispar, name value pair, name value group list, mörg orð fyrir þetta. Og þá, þá getum við gert hérna, nú erum við kveikt á GitHub Copilot, Þannig að nú ég að nota tækna mér í hag og hafa bara fann út úr því að þetta var líklegast það sem ég var að fara að gera og það sem ég ætlaði að gera og bara nákvæmlega gögnum sem ég var með og mann hendur sparaði mér þetta nokkra slætti á lyklaborðið. En þá sjáum við að þetta kemur fram svona. Það sem að það búið að draga fram nafnið og gildi kemur í framhaldinu. Gerir þetta aðeins meira skannanlegt En síðan ef við ætlum að breyta útlitinu á þessu eitthvað frekar, þá myndum við grípa í CSS. Þannig erum við komið með strúktúr sem við getum unnið með áfram í CSS. Make it a sense? Ok. Hvað stendur DT og DT? DT stendur fyrir definition eða description term og D fyrir definition. Þannig að þetta term og definition. Þetta tæknilega séð má... Þú veist, vera með svona, segjum sem svo að opnatíminn væri eitthvað svona, svo lokað í hádeginu, lokað milli 11:30 og 13. Þá
þá þetta allt grúppað saman undir mánudag til fimmtudag. Þannig að þannig getum við raun sagt fleiri gildi við en törmið á sem þetta alltaf að vera búa til. Ég geti líka að hugsa þetta eins og skilgreiningar í orðabók eða einhverju svo leis. Einhverju það sem að við erum með eitthvað sem við þurfum að skilgreina og svo erum við skilgreiningar á því. Þannig að þetta í raun það sem að þarf að gera og þetta svolítið svona kannski það flóknasta sem hérna en hérna hvað haldið að þetta sé í Markdown? Hvað sér? Já. Má ég spyrja með þarna kóðan aðeins? Já. Hvað sem er eitthvað IR? Já. Já, góðu punktur. Ég skal stoppa við það. En til þess að svara þessu fyrst, þá þetta rétt. Þetta í raun hyperlinkur hérna. Þannig að þetta hérna verður a, href, pöntun.html inn í a-inu, senda inn pöntun. Og mér sé að hvernig með þetta innsláttar villu. En aftur að þessu hér, það sem við erum að gera hér er að setja eitthvað upp hérna og þá erum við satt aftur að búa til eitthvað tré og við erum að velja element fyrir þetta hérna og BR elementið oft misnotað til þess að búa til línubil. Það stendur bara fyrir break og þetta sambærilegt við það ef þið eru í Word eða einhverju ákveðnu álíka og ítti á shift enter. Þannig að þið eru að gera í raun línubil, explicit línubil. Og það ekkert rosalega oft það sem að þetta á við, en þetta getur til dæmis átt við þegar við erum að setja upp ljóð. Það sem að línubilin skipta máli og partur af merkingunni sem falin í ljóðinu. Að það að geta einhvern veginn sagt brotið orð eða setningar á einhvern skrítin máta til þess að veka einhver hughrif. Þá getum við alveg notað eitthvað svona til þess að gera þetta. En ekki þegar við erum bara að hugsa, ég vill að þetta líti út með þremur línubilum hérna milli. Ég ætla að setja þrjú línubil á milli og fáum eitthvað hérna. Það því að við fáum bara þrjú línubil hérna milli. Eða þá að ég vill hafa þetta svona en ég ætla að hafa línubil hér. Vafrin birtir þetta fyrir okkur eins og við settum þetta upp en þetta í raun ekki löglegt HTML. Út af því ég samkvæmt samkvæmt hérna staðlinum þá á UL eingöngu að eiga börn sem eru li element. Hér erum við búin að setja BR element en vafrin, af því að hann vill vera vinur okkar, gerir bara nákvæmlega sem honum sagt. Þannig að þarna erum við svolítið erfitt að draga línuna milli. Hvenær erum við að hugsa útlitið og hvenær erum við að hugsa merkinguna? Og það þetta sem svona kannski grunnurinn í HTML. Er að HTML-ið þarna til að ljá skjölunum okkar merkingu og CSS að gefa merking útlit ofan á það sem að HTML-ið skilgreinir merkinguna á. Þetta eitthvað einhverjum skrefum nær í áttina þessu merkingafræði eitthvað HTML að gera. Þannig að ef að þið sjáið og googlið eitthvað eða fáið eitthvað og það verið að nota mikið einhverjum svona BR eitthvað svona eða þá að þið segir bara eitthvað, já það of lítið bil hérna milli, ég vil setja svona, þú veist. Þá eru þið svona farin að stíga inn í það sem CSS gerir. Og það ætlum við að skoða eftir. Hvernig myndum við ná fram að þegar jú, við viljum hafa eitthvað bil hérna, en við gerum það ekki með HTML elementum, við gerum það með CSS. Eitthvað annað? Tengt þessu. Annars það þá bara, ég raun að fara yfir þetta. Hérna kemur eitthvað svona listi af 3-4 réttum á matseðli. Þá einhver matseðl sem við erum með hérna skilgreindan. Hann skilgreindur í CSVAF skrá sem hérna. Hún svona formið sem eitthvað. En ég get farið hérna og skoða þetta hrátt. Og þá þetta í raun, þá þetta töflu gögn. Þannig að þarna ættum við raun að setja þetta upp í töflu. Og þannig getum við þá valið. Ég ætla að vera með sína hérna lasagna og þá getum við tekið þetta og þá kemur aftur, ok, þetta á að vera listi, það stóð bara í lýsingunni, þetta á að vera listi af 3-4 réttum og þá spurningin, erum við að segja, þetta eru vinsælustu réttindir okkar, þá geta verið OL, það ekki tiltekið hvort það af því þá erum við að segja, já, þetta listi númer 1 sem vinsælustur, þetta númer 2, en ef þetta óraða listi, þá getur þetta bara verið
Ég ætla að setja þetta efst af því að ég á mest af salati og ég vil bara eldilega geta selt það. Þannig að ég ætla að reyna að íta því til ykkar til að kaupa það. En þá erum við aftur með þessa spurningu. Hvernig eigum við að representa þetta í einhverju HTML-i? Einhverjar skoðanir? Hvað ef við skiptum þessu niður í þetta þrennt hérna, hvað lasagna? Já, við getum gert það. Þá myndum við raun setja einhvern veginn, gerum bara annað dæmi hérna fyrir neðan. Nei, DT áttu að vera. Og eitthvað svona og sko þannig að þá erum við aftur komið með hérna þessar gæsilabir eru reyndar svona þetta lasagna þannig að þá gætum við sett þetta svona og þá myndum við hugsanlega kannski líka vilja setja eitthvað svona hérna krónur eitthvað, ég veit ekki. Þetta eru bæði réttar leiðir að sama verkefninu, að birta þetta í einhverju merkingafræðilegu HTML-i. Þannig að það er ekki þannig að það sé bara einhver ein rétt leið. Það hægt að fara margar leiðir og það hægt að fara rök fyrir mörgum mismunandi leiðum. Og svo það bara spurning, sko, eru rökin góð eða eru rökin fyrir hinni leiðinni sterkari? En það engin einhver merkingafræðilegu dómari sem kemur og segir rétt rámt. Þetta bara svona spektrum af eitthvað svona, já, þetta svona í áttina rétt, já. Þarna þú vorst að setja lasagna, þá setja DT og aftur DT, hvernig það? Aftur DT? DT? Já, takk fyrir að benda þetta er bara vitlaust, þetta á að vera DL, af því þetta listin, og síðan kemur undir þessu spaghetti, þannig kópælat farin að búa eitthvað til, spaghetti með fersku salati. Hvað kostar það? Kostar líka 2500. Og þá þetta sett upp og þá gætum við síðan með CSS unnið útliti ofan á þetta. Og þá þetta bara nákvæmlega sama verkefni og með hennan opnatíma. Þetta bara hvað make a sense, þetta listi af upplýsingum, DT, DL, UL, bara hvernig líður okkur. En ef við gerum það hérna, þá var það kannski frekar að við myndum segja að þetta einhver fyrirsögn. Og hverju þurfum við þá að huga með fyrirsögnuna? Ef við segjum hérna, þetta eitthvað H og eitthvað H hérna. Hvað þetta komið í staðinn fyrir spurningamerki? Já, og þá erum spurningin sko, það engin önnur fyrirsögn. Ættu við þá ekki að vera með fyrirsögn? Og þá kemur aftur að jú, við vorum með fyrirsögn í því sem að lá fyrir í gögnunum. Þannig að við ættum hugsanlega að setja hérna efst eitthvað veitingastaður minn. Og þá yrði spurningamerkið rúðalega þetta eitthvað H2 ok en ef ég myndi gera eitthvað hérna og ég myndi segja H2 vinsælir réttir þá þyrftum við og þetta líka vitlaust hérna þá þyrftum við að breyta í samræmi hér og segja að þetta yrði H3 af því þarna erum við að segja þetta vefurinn veitingastaðurinn minn undir honum eitthvað svæði sem heitir vinsælir réttir og undir því óraðar listi af vinsælum réttum þar sem að fyrsti rétturinn með fyrirsögnina lasagna og þá fáum við þetta svona og þetta bæði leið af þessu, þó svo við þyrftum að gera eitthvað hérna hugsanlega værum við með bara P það bara efni þá fáum við það hérna og þá fáum við hérna, það eitthvað bil og þá það bil sem að vafrin setur með þessu sem við kallað hérna user style sheet
sem við skoðum núna eftir þegar við erum búin að fara yfir með þetta og tökum í raun pásu og svo förum við í CSS eftir þetta. Síðan spurning, það líka PE fyrir verðið? Hérna finnst mér alveg með að segja að það sterk áhersla á verðið af því að þegar ég allavega að velja mér eitthvað að matseli þá það yfirleitt mjög stór partur af hvað ég vel hvort að sé hvað kostar og hugsanlega hvað það innihaldið. Kannski að þetta innihaldið að vera strong en verðið að vera bara pé. Þetta svona en í þessu samhengi þá það eiginlega alltaf þannig að ef við erum að vinna í vefforritun að þá erum við ekki að vinna bara ein þá erum við að vinna með einhverjum hönnuði eða einhverjum sem að kemur með eitthvað til okkar sem segir hérna svona á þetta lítið út og þess vegna að fólk oft, við erum svo visual verur við viljum svo sjá hvernig þetta virkar að þá förum við oft í það bara að segja já, hönnuðurinn feitletraði þetta og þess vegna ætla ég að gera það með strong í staðið að vera að hugsa, já, hér verið að koma fram þessum upplýsingum þá þetta merkingafræðilega rétt og svo gríp ég CSS til að láta það líta rétt út á skjánum. Eða hugsanlega ég segi svona, make a sense að feitletra þetta orð í þessu samhengi. Ættu við frekar að gera það svona og þá, þá eru við farin að verða hönnuðir. Það líka allt í lægistundum. Við erum ekki heilalösa verkfæri hönnuða, ef muna það. Við erum líka creative forritarar sem að erum að því að hönnarskjöl eru bara hönnarskjöl. Það ekki fyrir þetta orðið að lifandi vefforriti sem þetta skiptir einhverju máli. Ok. Já, spurning. Já. Já. Með footerinn þá erum við með eitthvað hérna sem heitir footer.md. Þá þetta kannski það sem að einhverjum finnst óljóst, en þetta líka smá viljandi óljóst. Þú veist að þegar við erum að vinna eftir svona, þá ekki alltaf bara gerði nákvæmlega þetta. Þannig að fyrsta bara hvað verið að meina með fótur? Neðst á síðunni og yfirleitt eitthvað svona samantekt á upplýsingum sem að margir vilja komast í. Opnatími mjög típist. Hvar við erum til húsa eitthvað til hvernig á ég að ná sambandi við ykkur og hugsanlega einhver svona lykil síður þannig þetta svona þegar við lendi hvar þetta eiginlega og þið scrollið neðst og það ekki þarna fyrir menjúinn eitthvað okkur og eitthvað svona þannig að fóturinn oft bara eitthvað svona hann bara svona solid og hann þarna neðst og þetta kemur inn í svona layout pælingar og við förum aðeins nánar í það í næstu viku svona layout versus ekki, en layout þetta bara svona hvernig stóra myndin á vefnum okkar þá, þú veist, hvað hausinn sem þá efstur hvernig efnisvæði sem þá í miðjunni og með það efni sem við vinnum með og hvernig fóturinn og svo efnisvæði, það skiptist kannski í þrjá parta og innan þess skiptist það í fleiri parta og svo endanum erum með einhverja svona einingar sem við erum að setja inn í hvert svæði fyrir sig en ef við zoomum aðeins út hérna og við segjum okkur, við erum komin með eitthvað hér Það nú bara aðeins að slökku á honum vinnum mínum hérna og við erum búin að segja bara við erum sátt við þetta og við erum að hafa þetta í fætinum og þetta bara til að hafa þetta svona eitthvað eitt hérna Ég gerir kannski bara svona, ég kommenta þetta út hérna. Ég var að spá að setja, myndi að hjálpa að taka þessi dæmi og setja það líkir á GitHub. Þannig að ef þið eru að skrifa eitthvað þá þurfum við ekki að vera að ná því nákvæmlega meðan ég meti upp á skjánum. Ok, þá ætla ég að kommenta það bara út. Þá vitið það bara, þetta komment í HTML. Svona hérna. Þannig þið þurfum það að skoða í raun, þú veist, skjalið sjálft, ekki hvernig það hugsanlega birtist í hérna á GitHub. Við ætlum líka að kommenta þetta út. Það verður aðeins uppilegra. En ef við vistum þetta núna og við förum hér. Já, svo ætlum ég að gera hérna footer. Við ætlum að setja þetta þar og ég ætlum að
formata þetta til þess að fá þetta aðeins svona. Ok, og þá erum við komin með þetta og þá erum bara þetta. Footer, það bara þetta element sem við setjum hér. Það þarf ekki að vera neitt flóknara en það. En það samt, ef við höfum footer, ættum við þá ekki líka hafa header, já. Og þá myndum við hafa það hér, það ekki mega sens. Og ef við erum með header og footer, ættum við þá ekki líka vera með Við erum með body. Við erum með forsíðu. Þetta eru svona þessi sectioning element. Þannig að við erum búin að skoða element hópana sem eru til, þá til hópur sem heitir sectioning element. Þannig að þau eru hérna í speknum. Article eða section. Þannig að og svo eitt annað sem að liggur fyrir utan það sem main sem að main sem skilgreinir megin efni vefsins. Það svona, það ekki sectioning af því að section gefur til kynna að það séu fleiri en eitt. Þetta á bara að vera einu sinni. Þannig að við gætum sagt hérna, við erum með header, við erum með main og main þá milli header og footer. Og svo þetta hérna, hvað getum við kallað þetta þá? Kafli, já, og þá getum við sagt að þetta sé raun section. Og þú veist, þetta lítur nákvæmlega eins út. Það breyttist ekkert. Nefnum við breyttum beinagrindinni sem þá þetta sem að þessi element eru og þegar við fyrirum að nota CSS þá gætum við sagt hérna, já, herri, ég vil reyndra að þetta hérna sé á dökkum bakgrunni og headerinn líka en meginmáli á ljósum bakgrunni. Og þá leifir þessi beinagrind sem við erum búin að búa til okkur að skilgreina þetta layout út frá þeim. Make a sense? Og svo, hvernig á tíma? Já, 40, skulum fara að taka pásu. Svo hérna nav, eitthvað sem við erum oft með. Og það þá einhver leið til að fara á milli yfir á næstu síðu. Þú veist, matseðil. Og þá það spurningin, hvernig gerum við þá? En það eitthvað hérna, matseðil.html. Já, hérna. Svona. Og þá kemur þetta aftur. Nei, við ætlum við fleiri en eina síðu. Það listi. Ok, setjum hérna, þú veist, ul, li, li, ul. Svona. Þá það komið og þá erum bara að bæta við hinum síðanum. Í lang flestum tilfellum þetta markupið sem nota fyrir eitthvað svona navigation. Nav til að tilgreina þetta svæði sem að inniheldur navigationið. Ul til að tilgreina síðuna sem við erum að leifa navigation á. Síðan tveir hlutir. Það þetta sem tiltekið hér. Sameinlegt. Description, OK title, OK description og OK image. Hvað þetta? Hvað þetta? Þetta element sem við ætlum að setja. En þetta lýsigögn. Þannig að lýsigögn, þau lýsa skjálun okkar. Og hvert fara lýsigögn í HTML? Comments, nei, fara í headerinn, eða í head, ekki headerinn, headerinn hér, heldur í head hérna. Og það til sem þetta meta, þannig þetta various kinds of metadata that cannot be expressed using the title, base, link, style and script elements. Ok, þannig við fáum eitthvað meta hérna og meta stendur þá bara stytting á metadata sem eru lýsigögn. Og þetta, sem sagt hérna, OG title. OG stendur fyrir Open Graph og þetta sem sagt tengist leitarvélabestun og svona social sharing að þá þetta hérna hérna einhver auka dollarmerki að við getum sett þetta inn þannig að þegar einhver tekur vefinn okkar og deilar honum á Facebook eða Google indexar vefinn okkar
þá getum við sagt ákveðna hluti með þessum elementum. Þannig að OG það sem að Facebook notar og LinkedIn og Pinterest. Þannig að þegar þetta í raun deilt einhver tekur urlið, þá kíkir sú lausn á þetta og segir í raun að ég ætla að birta þetta hérna. Þá getur þessi lýsing verið eitthvað svona besti veitingastaðurinn í heimi, komdu í dag, tilboð og meðan að það kemur hvergi fram á síðunni sjálfri. Þannig að þetta oft eitthvað svona, þú viltu vera með einhvern grípandi texta þegar þessu deilt sem að ekkert endilega það sem að síðan þegar þú tekur við á vefnum sjálfum. Sama með myndina, þetta geti verið einhver mynd sem að hönnuð fyrir samfélagsmiðla en ekki notuð á vefnum sjálfum og svo fyrir hérna fyrir Google og þá erum við með metaname description value kemur kannski í leitarniðurstöðu. Þannig að þetta einhver svona texti sem að kemur hugsanlega ef að Google telur nóg lýsandi fyrir það sem að fannst í leitarniðurstöðunni. Þannig að við fyrir hérna vefforritun HTML element. Ok. Vá, ég mjög látt niðri með bók.vefforritun.is. Það út af því að Google telur það ekki vera mjög virt dómein til að vera GitHub og YouTube mun hærra. En þá það þessi texti hér sem birtist. Þetta þessi description texti. Á meðan þetta textin úr title elementinu. Þannig að hérna gætum við viljað reyna að sníða einhver texta sem að hjálpar okkur að vera eitthvað sem að fólk vill smella á þegar að það að leita einhverju. Þannig ef að þið eru með einhverja búð sem að selja eitthvað sem mikið áhugi að þú veist, að vinna í þessu getur bara algjörlega verið, þú veist, getur verið munurinn á að selja eitt hlut eða tíu eða hundrað. Reyndar í seinni tíð þá skiptir það bara máli hversu mikið adspendið eru með og hversu mikið auglýsið á TikTok eða Instagram. En einu sinni skiptir þetta mun meira máli. Og þá var leita vel að bestun, að vera sem efst fyrir þessi ákveðnu orð sem fólk var að leita eftir. Þannig ef einhver leitaði að lasagna á Íslandi, þá vildi þið vera númer eitt ef þið voru með lasagna veitingastaðinn. Þannig að þetta eru þessi lýsigögn sem við getum notað til að stýra í hvernig vefurinn okkar birtist einhvers þar annars staðar, þar sem við höfum ekki stjórnina. Hvað finnst þér WordPress og þannig? WordPress bara fínt. Það eru ekki út í það? Nei, ekki beint. En þú veist, þetta er náttúrulega allt bara það sem við erum að fara að læra hérna er bara það sem er notað í WordPress til þess að búa til vefi í WordPress. Þú veist, það bara önnur tækni sem við skoðum svipað í vefforritun 2. Þú veist, svona tæki. Já, það algjörlega auðvelda fyrir að gera vefi og ég mæli eindreiði með því að þið nýtið eitthvað svoleiðis að þið farið út í eitthvað svona stærri verkefni. En núna í þessum áfanga erum við bara að læra þessi building, þessi byggingar einingar vefs. Grunnurinn. Eitthvað fleira árum við tökum pásu? Þá skulum við taka pásu og byrja aftur klukkan 5 minútur í.